stop you from doing. That point, let's go back. Let's Siye go kula- back. kula meeting yam nalocha. With my meeting with the Zintoni youth service. esibonakalisa uba nyani What are the ubani things that sokwamkeliswa wazalwa That ngokokutsha. you are born again and accepting Zintoni Jesus. aye azenze zibonakalisa uba What are the emveni things ba they do? amkele uYesu uye wazalwa After ngokokutsha. accepting Jesus, they Number are born one. again. Ndithe kuba kunumber 1 ingangunumber 7. I said Xa number ndithe one number 1 can be ndithi number kunumber 1 7. unumber 1. But nizama ukukountela ba But I was trying to count. nazi izinto Here are things ezibona siba ngokuzelwe ngokokutsha. that reveals that now you're born again. I think izolo ndibanikeze sabayi7. I gave them 7 Let's yesterday. fake AS 8. That's at So the 8th so one. that sithi sithetha ngazo ke ngoko. When we speak about them, AS 8 nxa uzelwe ngokokutsha the 8th one, when you're born again, uwina imiphefumlo. you win souls. Uyayazi ba You know, uyabazi abantu bababelonga kuphi. you know where people belong. Uyabazi abantu bawutshintsha kuphi. You know where people will Uyabazi abantu change. bawuphiliswa ngubani. You know who will heal them. Uyabazi aba bantu baphansi You kobani. know who they are under. Uyabazi bafuneka besuke kubani baye kubani xa You uzelwe know who ngokokutsha. they have to move from. Yiyo loo nto uye uwina imiphefumlo That is ngoba why you win uyabazi aba bantu. Because you know Uyabazi the people. also uba mama benjena benziwa ngubani. The reason why they are Uyabazi uba ukuze babe right baza kwenziwa ngubani. in order for them to be right, will make them to be So right. yiyo nto xa uzelwe ngokokutsha uye That's uwina why imiphefumlo. when you're born again, Ngoba you win uyabazi souls. abantu ba ngabakabani. You know who people belong to. Masiyeni number 1 Number 1, aniva. attending church services. Nowuphi na umuntu ozelwe ngokokutsha Any person who's born again, isemoyeni wakhe it's in their spirit into yoba senkonzweni ngexesha lenkonzo. to be a church during the time of the service. Nowuphi na umuntu ozelwe ngokokutsha Anyone who's born again, akonwabi xa engekho senkonzweni. they are unhappy when they're not at church. Angaphangela They may go to work, ephangelela khona ukuze azakwazi uattend inkonzo. working so that they can attend the services. Akaphangeleli inyama cha. Not working for meat, Ufuna uba nemali yobheka enkonzweni. but they want to have money to come Ezinxila to church. liphangelela khona ukuze libe nemali yoyonxila. As a drunkard works, they can have money to go drink alcohol. Number 1 mawuzelwe ngokokutsha ubonakala ngantoni? Number 1, you come to church Attenda inkonzo. by attending services, Attend inkonzo. attending church Ayonto services. yabantu abanengxaki ngoba unengxama necaweni. No, because I have a No, problem no, no. going to And uzelwe church. ngokokutsha When you're born awuyi again, ecaweni ngoba unengxaki. You don't go to Awuyi church because you ecaweni have a ngoba problem. ufuna le. Because Baye you nxa want uzelwe something. ngokokutsha. You are born Verse again. number 42 same chapter kwizenzo. Verse 42. Mamela verse 42 xa iqala. And they continued Ithetha steadfastly. uthini loo nto? What does that mean? Babeqhubekeka beattenda ii-meetings. They continued to attend meetings. Babezingisa They continued. ukuhlala emfundisweni abapostoli not ezindlini zabo. Not in their houses. Babezingisa They continued. ukuhlala emfundisweni abapostoli not steadfast in the ezindlini apostles' zabo. teachings, not in their houses. Laba bantu bebengahoyi nexesha. They did not even care about time. Abengenamsebenzi naxesha. They don't Xa care about time. ilixesha le-church meeting babheka khona. When it's time for Abanamsebenzi church naxesha. meeting, they go there. Abanamsebenzi naxesha. They don't care about time. Enye intsikelo babenayo Another blessing they had yeyoba secaweni is being a church, indoda nomfazi wayo a man and a nabantwana husband, bayo. and with their children. So if secaweni wedwa If you're a church alone, umyeni wakho akekho secaweni. your husband is not a church. Ngokusecaweni ucanga ngomngqusho funeka umpekele wena. We have to think about food that you have to cook for him when you're at church. So which means kukhona intsikelelo There is a blessing engekazi manifest ebomini that bakho. has not manifested itself in your life. Usecaweni abantwana bakho abekho You are secaweni. a church and your So children are not there. ngokusecaweni ungafumana indaba ethi utshayiswe yimoto. You can get news that your child has been in an accident while you're at Ngokusecaweni church. unexhala lakhe nobuphi umntwana. You are worried, where's your child? Laba bazalwane babeqoqoshekile ngokwasengqondweni. These brethren are Benentsikelelo yoba ordered in their mind. secaweni nabayeni babo There's nabantwana a babo. blessing of being a church with their husband and their Le children. nto singayibaliliyo thina singayihoyanga. Something we don't care about. Babe nentsikelelo yayo. They had a blessing of it.
umzekelo if ndiyakufundisa ngezimali If I'm teaching you umyeni about wakhe akekho finances apha and your husband is not here, uyolwa nje naye you'll just go and fight with him. baye ndiyamfundisa amanye amadoda ubana Other men are masihoye kanjani izindlu zethu How to ngokwebhayibhile take umyeni care of wakhe the women in the akayazi le houses. ndikufundisana He's not part of it. ayazi le ndikufundisana myeni wakho You know that- umyeni wakho uphile enye life wena uphile enye life Your husband will live another life and you live another life. yeah let's move babezingisa entweni They continued steadfastly in what? babesenza ntoni ngolo hlobo What we're doing. masiye ku-number 1 Let us go back to number number 1 one. team number 1 attenda ntoni Attending church church services church services. babezingisa They continued steadfastly. hallelujah let's move strong number 2 Let us move and look number two. number 2 Reading the Bible and listening to the word. let's go back chapter 42 sikamgqibela 42 We are not done with that verse 42. number 1 babezingisa Number one, they continued church steadfastly they attend the church services attending church services. abana-story xa funeka be-athende iinkonzo They don't have stories when they have to attend the church. so abantu bangazilonga ngokutsha bafuna ubalisa uba People are not born banga-athende again. inkonzo bendipheke umngqusho I was cooking samp. xa That's why I could xa not. ba awutuvuthwe But it took long to be cooked. bendihlamba impahla I was doing laundry. bafuna ubalisa uba bekuthe They want to make up yiyo loo nto excuses. laba bazalwane That is why those brethren, kuba khona lezi ntsikelelo there are these blessings. bangahambe bangabambe bangasiboni They ebomini don't babo. see in their Sisa- lives. sisahamba balesiko We are still moving. ngizakuphengulela izibalo I would- babezingisa uhlala emfundisweni They continue steadfastly in the apostle doctrine. unumber 2 kufundiswa Number two is teaching. emfundisweni In the teachings, let's go back Let's number go- 1 attend inkonzo attending service, church Number service. 2. And number two, huh reading the Bible and listening to the word. phaa kuverse 42 ufumana ntoni What are you getting in verse 42? attend inkonzo Attending church services. ukuridiswa kwebhayibhile ufundiswa kwabebhayibhile Them being taught the Bible. iyanto ebimnandi kakhulu ngala madoda What was nice about these men, into yobana bahamba bayofundisa they went and taught abantu izinto athe uyesu mabamba ubafundisa zona things that just told them to go and khona teach, ukuze abantu babe ngabafundi bangabi zii-members so that people may be disciples. ii-members not zihamba members. nje Members just go to ii-members church. zinamsebenzi nale nto They don't care about this. but abafundi But the disciples, bayazi uba le nto siyifundiswayo They know le what funeka we're being siyenzile told. le funa siyiyo we must be it, we need to do it. uverse 42 sifumana babesenza kanjani bazalwane We find they are doing what in verse 2, 42. babesenza ntani They are doing what? babezingisa ukuhlala phi bakhonzi They continue emfundisweni in the teaching ithi ibhayibhile nasekuqhekezeni intoni isongo and in the breaking of bread. so utsho kwakhona ifellowship too much phakathi kwabo There was a fellowship too much oh among my god let's go back And let us go back siye kulaa list yabo bantu basindisweyo and baselwa go to a ngokutsha list of people who are so born again. number 2 And number two, reading the Bible and listening to the word. so umuntu osile ngokokutsha Someone who's born again, akaphathi ibhayibhile aye naye ecaweni they don't nje just take the Bible to church with umuntu them. osile ngokokutsha uyazifundela also ibhayibhile They also ekhaya read for themselves the Bible. umuntu osile ngokokutsha akapheli nje kumamela iman of god ecaweni A person who's born again umuntu doesn't osile kunkutsho uya kula mahlelo enkonzo go to the platforms of the aphinde church. ayomamela kwakhona imfundiso And listen again the uthixo teaching. ayinika iman of god yakhe That God gives to their men of God. ezemamele mane ezityhilela As izibhalo they're listening, searching the ahlanganise scriptures, le nto ithethwa yi-man of god and nezibhalo connect what the word of God is saying the word. khandikwazi uyenza kakuhle izolo le nto I could not do this yesterday. abantwana babalele njengolaa hlobo I oya counted for the children like that. so wena ndiwenzela lula I make it easy for you. so yindlela ufuna ukuzenzele yona ndingafika kwe ndifundise ndithethe izinto I can come to and kodwa speak about uzazi uba things. into ndizithethayo zikwazi izibhalo You don't know that so there's it's your scriptures. duty uba uphinde It's umamele a duty to xa go back and usekhaya listen when you're at home. ukhangele And search le nto ibithethwa yi-man of god what the man of God is indawoni ezibhalweni Where is it in the scriptures? khona ukuze uzazi uba ndifundiswa ntoni You can know what is it that you're being bazalwane taught. sifune nxa yexesha siya kwinamba 3. funda uthini Praying. iya kulaa 42 kwakhona Go to verse 42 again. iya ku-42 And they continued steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship,
in the breaking of bread, and in prayers. Nasekuthandazeni. And So in umuntu prayers. osele ngokutsha kathandazi nje ba okay. They don't just pray because ndiva kuthiwa. No. I hear this No. Uphila la life. They live You're that attending life inkonzo, of funda iBhayibhile attending, ukuthandaza. reading the Bible and praying. Yabona ulutsha? You see Yilo the youth, ulutsha lithi lukhula too much elukholweni. that is why they're growing too much in faith. Yonto bekhula kakhulu. That is what they're growing. Bakhawuleza ukhula. Bayawuthusa indlela abakhula ngayo elukholweni. It's surprising how they're growing in faith. Yes. Ngenxa yobana ezana ndibafundise izolo. I told them Nje those things ndabacacisela ngolaa hlobo. Explain like that. Andabahlanganisela nezibhalo. And I did not But connect them babona with indlela scripture, abafunde ngayo kwayizolo. but I saw they learned even yesterday Batsho bazazi ba xa ndizele ngokokutsha. and knew that when I'm born again, Nazi into zokuqala. here are the first things: Ndabaxele ndathi intobeko humbleness, uye kutshaya stopping usela smoking, drinking, uye kuthandana stopping dating. ezazinto wohlukana nazo ngenxa into bana You stop doing those things because uqubha kwezi zinto you are doing this ude thing kusuke into uThixo angayifuniyo kuwe. until what God does not want is removed from you. Move. Verse Number Number four. Number four, praise and worship. go back same chapter. Same chapter. Same chapter. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers, Ever 47. praising God and having favor with all the people. No. Asimfumana nanga na. Did not get Number four. 4. Number 4. That is number 4. Asimfumana? Do not get it. Hallelujah. Let's move. Let's move. Number 5, Yeah. praying in tongues. Number 5. Abethana njani? In tongues. They are praying in tongues. Yebo ndikhuluma. Ndathi kuba bantwana. And I said it, Yenye into ekubonisayo buzelo ngokutsha. Let's also show the Ukuthandaza born again. ngalwimi zimbi. praying in tongues. Kamanje kula verse number 42 In verse sifumene ukuzingisa kwabe emthandazweni. We saw that they're praying. And akhona amanye amavesi engakunika wona. There are also other But verses ngifuna that give ukuhamba nawe kule chapter. But I want to move within this Akhona chapter. amanye amavesi abonisa labazalwane Showing this ukuthandaza person ngalwimi zimbi. praying in tongues. Amen. Akhona amavesi aliqala kubonisayo. There are verses that shows Labakhonzi babethandaza ngalwimi zimbi. that they're praying in tongues. Oh, ngibani ndiyakuva man of God. So niyabona, let's move. Siyakunamba bani mo? Remember, Fumana lo what to find in number 6, giving. Oh, hallelujah. Ngicela siyokhangela kulama verse. Ndinike verse 42 I gave verse uyotsho 42 ku verse number 47. until verse 47, Ufuna ukhangela igiving ikhona nabo beyenza napha. whether they're doing giving. Bani uyifumane? Who found it? Bani uyifumane igiving ba? Who found giving? Le iBhayibhile iyawuxelela ba laba khonzi. The Bible told that Babe this person, ngonqeni ukuvina ukunikela konye umzalwane they gave to other persons onesidingo. had a need. Umuntu osele ngokutsha Son, akuhlungwanga kuye even ukugiva konye umuntu. It's not painful to give to someone else. Akuhlungwanga kunceda onye umuntu ngemali ukupha onye umuntu imali It ayonto giving someone else ebuhlungu money. umuntu ozelwe ngokokutsha. Someone born again. Okay, let's go so that sizokwazi ufumana ke ngokukahle lama verses. So we can get these verses. Verse 43. Verse 43. Then fear came upon every soul, and many wonders and signs were done through the apostles. Why uThixo enza imisebenzi emikhulu kangaka phakathi kwabantu? Why Indlela abayiyo laba It is khonzi. because of how these brethren Akho were. bantu abanyubelezileyo abaphakathi kwabo abangafuni usindiswa. There's not people who don't be saved Let's among move. them. Verse number 44. Verse 44. Now all who believed were together and had all things in common, Yeah. and sold their possessions and goods and divided them among all as anyone had needed. Let's go siyojonga number balo sikuye pha. That is number 6. Number 6. Okay, number sifuna ntoni kuye? We are finding giving. Giving. Ayifumani kabakhonzi. Don't you find it in Abe this ngonqena brethren? uthengisa imihlaba yabo. They will sell Khona their ukuze land bahlangabezane banikele emzalweni onesidingo. and give to brethren who has a need. Hallelujah. Ukhona oshayele Susan. Anyone clapping hands for Jesus? Number
7. Number 7, fight. Alright, number 7. So mfumene mos number 7. You have got number But laba 7. zani bebegive up bengoyiki unikela. They do not fear giving. So obviously ishumi ibiyinto yabo. Fight was the thing. Bebenza into engapha kweshumi. They done something much more than that. Bebepledge ngemihlaba yabo. They pledged with their land. Ini ipledge ukuthi no, xa Pledge uthengiswe is- lamhlaba wam, Where my land is lamhlaba sold, wam 10,000. it's 10,000. Umzekelo, ihafu isecaweni. And half of it will come Babenza to into engapha church. kweshumi. They are doing something much more than a tithe. Not le yakho ubuza uba kanti ishumi sami siphuma phi? How much is my tithe? Kwigrosa, laba khonza bengabuzi loo nto. Those brothers did not ask that. Kwinet. No, laba From the khonza. net salary, no. They never asked that. Laba khonza beve bethi ihafu. They will just say half. Yiyo nto waye wabona kwaye kwasweleka onye umzalwane nenkosikazi yakhe. That's why you say men and his Ngenxaba wife waxokisa pastor, umoya ingcwele. because they deceived the Holy Spirit Ophakathi kwaba bazalwane wamxokisa. and lied to the Holy Spirit. Awaphansi wabhubha. And he fell down and Ubuzokwenza into died, yakhe engenziwayo ba. doing something that is not done. Bazalwane, let's go. Sesiku-first abani manje? Sekunamba bani? Number 8. Huh? So u-8 kanti ukunike ekuqalekeni. Did I not give 8 in the beginning? Kwakusongeza abantu abatheni? That the Lord aided those who are being saved. So ngamanye amagama. In other Let's words- go back siye kula verse number 42. Kahle ke phaa xa iphela. Masiphinde. Let us go. And they continued steadfastly in the apostle doctrine Yeah. and fellowship, in the breaking of bread Yeah. and in prayers. Okay. Let's move again. Funa ucinga ndiza kubonisana. I want you to think about what I'm about to show you. Jonga, man of God. Look at the man of God. Xa ndinodibana nomntu phaa ngaphandle If I can meet someone outside ongasindiswanga. who's not saved, Ucinga uba ngeze caweni do you think they can come to church kwisuku lenkonzo during the day of the service, engasindiswanga? yet they're not saved? Why abantu abaninzi abangena ezicaweni Why is it many people that bangena come to church bengasindiswanga? come not saved? Ithi iBhayibhile inkosi The Bible said the Lord iyayisongeza abantu abatheni? added those who Kulo are ibandla. being saved. Ngicela ubuza umbuzo bazalwane. Can I ask you a Ufuna question? ukuthi laba bantu bavele babone uYesu endleleni nje. There's just so Babone children on the uYesu road basindiswa. and they got saved. No. No. Xa ithi iBhayibhile inkosi When the Bible said the Lord ibisongeza abantu abasindiswayo. added those who are being Ngaba saved, basindisweyo Those who are uThixo usebenza ngabo phaa ngaphandle. God, you work through them outside. uThixo usebenza ngabo basindisweyo phaa ngaphandle. God uses those who Which are means who are unamba saved bani lo outside. la number 8. That is number 8. Ngaba bazelwe ngokutsha. Those who are born again, So uThixo usebenzisa bona phaa ngaphandle. God is using them outside. Makukhona isuku lecawa. When there's a day of the service, My God. Zindithe eziyi-2 zongeniswa kwabantu. it is 2 ways of bringing people Number in. 1, abantu bangena People ebukumkanini enter bukaThixo. into the kingdom of Number God. 2, abantu bangena ecaweni. People enter the church. Number 2. Abantu abangena ecaweni namhlanje People who enter the bekumele uba church kanti today, sele bengeniswe ebukumkanini bukaThixo ngawe. they should have entered the kingdom of God. Awukwazi through you. uza nomntu ecaweni ngathi yibhegi. You can't bring someone to church as if like they're beg. Ibhegi noba ungayishumayeza ayinawusindisa ingene ebukumkanini bukaThixo. If they can preach a bag, will never be saved and enter the kingdom of God. Ngicela ibhegi yakho uyibambe ngesandla. Hold your bag by hands. So awukwazi uza nomuntu ecaweni You ube can't uzelwe come to ngokuthi church. uphila ngokwezibhalo Live your uhamba God with scriptures. ngokwezibhalo. Awukwazi uza nomuntu ecaweni ngathi uza nebhegi. You can't come to church someone as if you're coming with a bag. Uyifake yomzalwane. You're a fake brethren. Uyifake yomzalwane. You're a fake brethren. Bekufamba kanti laa mntu uze ecaweni You should be the person of ushunyayezwe the church nguwe. that you preach to the Walamkela church. ilizwi wamamkela uyesu They kuwe. accepted Wamamkelisa wena uyesu. You lead them Ngolo to hlobo accept olo Jesus. In that uThixo way, umfaka ngaphakathi ebukumkanini bakhe. God puts him inside his kingdom. Okulandelayo And the next thing, simbona engena phi we'll ecaweni. see them entering the church. Verse number 47.
Verse Basi- 47. abazalwane ngamavila abantu Brethren are abakhonzayo lazy. and abazalwane bacinga andiyazi abazalwane banjani na I'm not sure brethren are. bayabona indlela uthixo asibonalisa ngayo ukuthi How God indlela reveals asithanda himself, ngayo how he loves indlela us, asixhasa ngayo asiphumelelisa supports ngayo us, but and makes us abazalwane bona prosper. bafuna ukuthi xa basawuhlala phantsi kenza into They just want to sit down and sizolilela do nothing ukuphumelela and just to try to prosper. yathina siyasebenza Yet we are working. uthixo usebenza ngathi God works through us. uthixo uthetha ngathi God speaks to uthixo us. utyhila izinto ngathi God reveals nawe things to us. ngumntwana wakhe He also is child. ndifuna ukucacisela uvesi number 47 Verse 47. ehe Praising God and having favor with all the people ngobani aba babegcweliswe yifavor who are filled favor with kwicala favor labantu in the sight of favor people. nakwicala likathixo and also favor in the sight of God. ngobani aba Who are these? la bazalwane It is those brethren, babesikelelwa nguthixo they are being blessed by God besikelelwa nangabantu and blessed with oh people, thixo by people as andisikelele well. oh May God uyesu bless. oh thixo Oh, may abantu God bless. bethetha loo nto kwaba bazalwane People are saying that to those brethren benefavor evela kuthixo They are in favor from favor God. nakwicala labantu and favor in the sight of people. awudingi ifavor kuthixo qha You don't need favor only from uyadinga God. ifavor kwicala labantu You also laa need mntu favor from ukhopha people. ngekheyisi yakho phaa emsebenzini That person will if also awunayo give them- ifavor kwicala labantu If there laa is mntu favor akazokwenzela from favor That person will do favor, no favor for you then. laa mntu uphethe isivi yakho That person if awunayo ifavor kwicala labantu If there's laa mntu favor akazokwenza from favor uzayikrazula lahle phaa That person wants to favor your so side will udinga just fall ifavor apart. kwicala likathixo You need favor favor outside kwicala labantu ezweni and favor in the sight of people as banoti well. ndakuva man of god Good say I can hear you, man ngoba of God. apha imali isebantwini imisebenzi isebantwini Jobs and money lives with people. so uyadinga uba ube ngumntu omhle ebantwini You need to be hayi someone ngoba good uzenza to mhle make yourself beautiful. uyadinga uba mhle kubhosi wakho You need to be good to your uba boss, mhle ngokwasengqondweni good in your ngokwasentliziyweni mind, good in your heart, uyadinga uba mhle You need so to be that good. akwenzela ifavor so that your boss can do you a angagxotha favor. bonke abanye abasebenzi ashiya wena Other workers may all be fired and be the only one who remains. athi ndibaqaphele bayakulwa mabahambe They are sheka wena fighting, and you're the only one who remains. ndizawuqalela uqasha And I'll start into le over from hiring. favor kwicala labantu It's favor in the sight of people. favor kwicala labantu It's favor in the sight of people. if ungumntu ocapukela abantu If you're someone who omonela hates abantu who's othetha jealous kakubi ngabantu of others, so speaking ube of nefavor kwicala labantu You're never ngendlela get favor oyiyo to the kwabanye abantu Because of how you are towards uyawufuna lona umntu makabe rayithi kuwe You want this person to no like you. akazuba rayithi kuwe They won't be right. akazokunika favor lam mntu That person ngenxa won't give yendlela you favor. oyiyo kulowa umntu Because of how you are to someone else. xa ucapukela lowa When you hate unciphisa ifavor uthixo afuna mayize ngumntu You are kwecala decreasing a favor that God wants to bring through a person to your life. bangapha abantu abakhe bawuxelela uba ukhohlakele mntana ndini How many people even told you umamakho wicked? sometimes Even your mother sometimes awuxelele uba ukhohlakele can tell you that you're wicked. bangabantu bakowenu obazi bakhohlakele How many family members you know they are wicked? uzalwa nabo but bakhohlakalele even You are kwawena you're born with them, but they are Banga- wicked towards you. yes abantu ngabantu People are people. bangakhohlakala uzalwa nabo They can be wicked towards you. You can yes be abantu siblings. bangabantu awukhona ushayelwe sizana Anyone clapping hands for Jesus? oh hallelujah hallelujah so iyangena lento esiyifundiswayo Is it now going? now that verse number 47 Verse andifuna sigqibezele 47. kwakusongezeleka abantu abatheni People are being saved. 47 read Praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who are being oh saved. my god let's go back kula numbers sinazo pha Let's go back to the 8 I numbers we think have. khona into endifunayo pha There is something I want to- ko-attend inkonzo Attending the church services. naku first number olandeka unumber 4 umbonile Number 4. and bendibonisile also ngayo And I showed you about ukuthi it. abantu bebesenza njani What these people are doing. babedumisa uthixo They are praising God. ndakubonisa abantu abazelwa ngokutsha yinto yabo le People are born again. It's their okay thing. nantsi into endifuna uyifunde ekugqibeleni Here's something I want uthixo wayesongeza abantu abasindiswayo The Lord added njalo those xa who ithi are being ibhayibhile saved. inkosi The Lord yongeza abantu abasindiswayo added those who are being saved. sucimba famba Don't think sucimba famba abantu babone uyesu ngobuso ngobuso Don't think they'll saw Jesus face to face.
umzekelo For example, uyakwazi ngokuphuma caweni uthi ndambulela uyesu into ayenze you namhlanje can say, I thank you for what has done today. uthixo uyazenza izinto namhlanje uthixo God does wenzele a lot. namhlanje God has done this today. onye umuntu Someone else, angafuna ubuza uba uyesu ebesecaweni yenu was Jesus in your church? ya ngoba uva usithi ye uyesu namhlanje into ayenze namhlanje Because they're hearing you uva say wena what usitsho just done today. kanti uthi You are into saying ayenze nge-man of god namhlanje what it done to the men of God today. uthixo wayesongeza abantu The abasindiswayo Lord added those who are being saved. ngabani Through who? ngabani Through who? niyamfunda uverse number 47 phofu Are you reading verse 47? senimkile kuye bazalwane You're already gone from it. check uverse number 47 inkosi The Lord, ithi phaa bedumisa uthixo praise the enonwabele God. ngabantu bonke Having but iponto favor with esiya all men. kuyo ngamandla yinto yobana What I'm showing you, kusongezeleka abantu abatheni people are being added. ithi ibhayibhile ngubani longeza abantu The abasindiswayo Bible is saying who's adding people are being saved. ithini man of god ke ngoku What is the man of God saying? angaba lapha secaweni njani umntu ongakholwayo How can an unbeliever be a church? ngenxa ba wena Because you uyomthatha ngathi uthatha ibhegi are taking them like you're taking a bag. so uzaba secaweni yakho They'll be in your church. umama awuxelela The one of God can tell you one day one day sifikelwa ngumuntu ongakholwayo an unbeliever came, onengqondo yobugqirha has a mindset of a and sangoma. ndizombona ngokathetha nathi uba okay We saw them as they speak with us. caba uyandifollowisha kulive They are following me live. noma la asifane sihambelane lapho hlala khona but We don't- ndibona le mini efika lo muntu ephethe The day he came, like ibox yakhe yombane ndinale ngxaki ngicela ninditshajele apha then I just probably please shut this for me. it's fine It's fine. but as isithethe ndafumanisa into yoba But as we speak, we found that unayo into ayizisayo there is something he's bringing. une-agenda yobugqirha He has an agenda xa of a kudala sangoma. emane sijonga xa siphuma sihamba ngemoto uba oh He looks at when you go in with the cars. abefundisi laba These are pastors. so sizama uba sishumayezane Why yena don't uza you ngale teach- yakhe nam ndiza ngalena And we're bringing different things. athi xethetha no it's fine ndingaya ecaweni ndingaya Said I ecaweni can yena go to a church, but andizoyiyeka le nto yobugqirha but I won't stop being I won't stop being a sangoma. mamela ndithena kuye What did I say? indoda umbane wakho urayithi Your electricity is gqibile right. ngawo umnyango nam kuya That's a door. ungayi nokuya ecaweni Don't go to church. yabona ufuna uze ecaweni ngam You want to come to church through ndithi me? no awuvumelanga mama ecaweni yam You're not allowed to come to my church. ndithi no awuvumelanga uba phaa ecaweni You say church, abantu abamkele uyesu qha it's only those so that if accept wena your uthi awuze Jesus. kwamkela uyesu If you want so to khabe come, uhlala nobugqirha bakho khabe uhlala nabo you can stay there with being a yabona sangoma. nguye ondicingayo ufuna uze ecaweni ndithi no He's the one begging awuvumelekanga me that he wants to come to church. I said, no, you're not allowed. nguye ongafuna uphuma ngoba He does not want to leave hayi now. hayi ndingaya I can Ndithi, go- come to ungaya church. if uzawuze kwamkela uyesu ngoku If you go, you'll accept Jesus uzalwa now ngokutsha ngoku and be born again now. akafuni ukwamkela uyesu He does not want to accept but Jesus, ufuna ukuze ecaweni ngam but want to come to ndithi church. no awuvumelekanga ukuya And I said, you're not allowed to come. hlala nobugqirha bakho Stay there with you being a sangoma until bukulimaze until it hurts you, uzokwazi ugqiba kakuhle bufuna abantu na so they can decide, well, who do you want? wandicenga wandincama He begged Yeah, me, gave uh-uh, up, and I uh-uh. said no. no awuvumelekanga ukuya And I said, you're not allowed to go. yho into noyenzayo What do you do? uza nomkhaya kanti uphethe ibhegi You are bringing your umkhaya nokuxelela ngamasiko wakhe apha and they're telling you the rituals, wese xa uza nobhonyongo especially being a boyfriend. okuxelelayo uba yena kakayeka into yakho abayenzayo He does not stop doing with the family shata njani rituals. nomntu onjalo thanda njani nomntu onjalo How do you treat a uxelele person uba like that? bhuti dlula mani hamba Brother, please pass.